Good evening. Etu Akashvani Kohima. Sam laga khobor puri ase, Moasula Lungkhamtar. Pohila headlines. Nutun Parliament Building ke Parliament House of India designate kurishe. Center pra Lok Sabha te Women's Reservation Bill anishe. India laga internal mamla te dakal-andaz kuria karone India pra senior Canadian diplomat ke expel kurishe. Aro Industries laga advisor Hekani Jakhalu pra North East te unnoti ania te micro, small and medium enterprise laga zarurati kam upor kotha kurishe. Etia pura khobor. Nutun Parliament Building ke Parliament House of India designate kurishe. Etu hoile Lok Sabha Secretariat laga janani te aji issue kurishe. Lok Sabha aro Rajya Sabha duita laga proceedings te aji sam te nutun building te shift hoishe. India laga Parliament laga tun parampara aro 2047 tak te Bharat ke ekta developed nation banabole bhabana te ekta special function Central Hall of Parliament te luishe. Vice President Jagdeep Dhankhar koishe Parliament laga nutun building para India laga tun culture diversity dikhai ase. Etu hoile nation laga garv, mil milap aro identity laga nishan ase. Tai para cooperation uthai diwole aro takaraf hatai diwole mon uthaishe. Prime Minister Narendra Modi para koishe etu nutun Parliament te shift hua para purana Parliament building laga izzat ketia bi komti nahobo aro koishe purana building te ki ki Samvidhan Sadan matibo. Central Sorkar para aji Lok Sabha aro State Assemblies te maiki khan ke one third reservation diwole laga Historic Women's Reservation Bill ani dishe. Pohila din te nutun Parliament building te Union Law Minister Arjun Ram Meghwal para Nari Shakti Vandan Adhiniyam introduce kurishe. Tai koishe etu 33% reservation para state aro national level te maiki khan public representative ekta hui kena policy bana te tai khan laga participation uthibo. Meghwal koishe etu bill pass hua piche te Lok Sabha te maiki laga seat hoile 82 para 181 hobo. Prime Minister Narendra Modi Lok Sabha te kotha kuria homoi koishe dunia para India te maiki para lead kuri kena unnoti ania dikhi ase. Sorkar para aro bishi maiki khan ke desh te unnoti anibole karone lagi ase koishe. Sob sector te maiki laga dangor kam dikhi kena Modi para koishe desh aro age jabo karone policy bana te aro maiki khan lage. Tai para members khan ke etu historic din te maiki khan karone opportunity laga darwaza khulai diwole mon uthaishe. Bill introduce kuria piche te aji Lok Sabha adjourn hoishe. India laga internal mamla te Canadian diplomats khan para dakal-andaz kuria karone India para aji ekta senior Canadian diplomat ke expel kuri dishe. Ekta statement te Ministry of External Affairs para etu diplomat ke ahia 5 din majo te India chari kena jawole koishe. Aro tai khan para Canada laga High Commissioner Cameron McKay India te South Block, Nai Delhi te mati kena ase. Ministry para koishe etu decision para India te Canadian diplomats khan anti-India activities logote juri kena thakia upor India laga concern dikhai ase. Industries laga advisor Hekani Jakhalu para koishe North East te small and medium enterprise, MSME, para India laga MSME te 1.5 ekla account kurile bi etu para region te unnoti anibole karone dorkari kam kuri ase. First North Eastern States Chamber of Commerce and Industry Business Conclave te aji ekta business session te kotha kuria te Hekani koishe MSME hoile etu region laga toka poisa laga backbone ase. Kuntu para employment, output aro export te 62% nishina contribute kurishe. Tai koishe bia rasta aro market garib hua, infrastructure napuncha, raw material napa karone North East region hoile industrially backward ase. Tai koishe etu region te dangor industry anibole option nai. Hoilebi tai khan laga kam hoile small scale industry para kuribo paribo. Jakhalu aro koishe etu region India karone South East Asia laga gateway ase. Sobse alag geography kuntu MSME laga expansion karone labh hobo. Advisor para citizens sob ke thik unnoti anibole aro ekta sustainable economy uthabole karone sob stakeholders ke mili kena kam kuribole aro chunauti sob hasil kuri jabo koishe. Apni khan Akashvani para dia khobor huni ase. Apni khan para etu khobor News on Air app aro YouTube channel AIR Kohima para hunibo paribo. Employment, Skill and Entrepreneurship laga Additional Secretary aro Ex Officio Director Khovi Meyase para jawan manu khan ke white collar kam khan para aro alag dangor bhabana rakhibole koishe. Kohima te aji Government Industrial Training Institute laga second convocation te tai graduates khan ke risk lobole aro alag field khan te kam kuribole tayar thakibole lage koishe. Jawan manu khan laga unemployment rate bishi uthia opor te tai koishe etu saal April tak te state te 70,000 unemployed youth thakishe. MESA para graduates khan ke tai khan laga kamyabi te garv thakibole aro kam pabole karone imandari aro proactive kadam lobole dorkari ase koishe. Dimapur te dengue case uthia opor te District Planning and Development Board, DPDB para etu bimar logote larai kuribole karne milai kena kam kuribole faisla luishe. Aji DPDB para meeting te koishe etu situation hoile health department ekla ke nacharibo aro sob mili kena kam kuribole karne mon uthaishe. Etu te Dimapur laga Deputy Commissioner, MS aro medical department khan ke Dimapur district under te thakia council members aro teachers khan logote mili kena dengue issue opor kotha kuribole ekta meeting matibole koishe. Etu meeting te Labour and Employment and Skill Development laga advisor, DPDB laga excise aro chairman Moatoshi Longkumer para koishe Dimapur hoile ekta business hub ase aro etu ekta manu para kabza kuribole rakhibole ijazat nai. Tai para sob Naga aro individual ke alag manu laga hukum under nahoi kena nijor karone kamai kena thakibole paribole koishe. Directorate of Animal Husbandry and Veterinary Services para kauri laga African Swine Fever aro guru nishina janwar te hua lumpy skin disease thakibole suspect kuria zone te strict biosecurity kadam lobole koishe. Winter ahia karone aro wedding, manu jama hua aro tyohar khan karone janwar ekta jaga para alag te ania karone etu bimar aro bishi hui jabo pare. Department para janwar bishi muria laga khobor thakile diagnosis kuribole aro sabole karone sobse osor veterinary center ke report kuribole koishe. Bachi kena thakibole kadam khan hoile bosti nohile farm te swasth aro certified janwar hi anibole aro janwar laga ghor pura sanitize kuribole lage. Tai khan aro kauri khan ke kitchen para ula waste nakhilabole aro muria janwar khan ke bhal para philabole koishe. Aro manu khan ke etu motob lagile department logote consult kuribole koishe. District Jail Wokha para jua hafta te tinta kedi Wokha police para Bhandari area te wapas dhurishe. Polai ja kedi khan hoile ja kali rati te ASI Zubemo Ovung para lead kuria team para dhurishe. Chinyo Nguli tai ke Subayan bosti para dhurishe. Aro alag khan Rikyo Nguli aro Shishimo Tungoi hoile Merapani bosti area laga foothills te dhurishe. Tai khan tinta hoile 14 September laga bujur te polaishe. Kuntu piche te ekta FIR kuri kena etu mamla opor te sabole karone ekta special team banaishe. Aro District Sports Office Longleng para aji jonai dishe ki district headquarters te duita Khelo India Center establish kuri ase. Etu center khan para football aro badminton khan te mon dibo. Etu opor te office para koishe Khelo India Center join kuribole manu thakia khan karone 28 September te bacha khan 14 saal niche khan aro ekta selection trial lobole ase. Etu trial para jawan aro bhal hobo paribole athletes khan ke identify kuribo aro tai khan specialized training aro coaching lobole hobita pabo. Khobor sese te aro dubara headlines jonai di ase. Nutun Parliament Building ke Parliament House of India designate kurishe. Center para Lok Sabha te Women's Reservation Bill anishe. India laga internal mamla te dakal andaz kuria karone India para senior Canadian diplomat ke expel kurishe. Aro Industries laga advisor Hekani Jakhalu para North East te unnoti ania te micro, small and medium enterprise laga zarurati kam upor kotha kurishe. Aro aji rati laga Nagamese khobor iman te sese hui ase. Apni khan sob ke bhal rati hobe.